Suasana masih hujan Jakarta. Saya hujan-hujanan nih. Guys. Hujan. Jadi teman-teman hati. Kita mau ke warung dulu guys, cari makan. Metik. Suasana daerah Setiabudi guys, masih turun hujan dari malam, pagi sampai siang ini belum reda gerimisnya guys. Oke, mantap. Kita mau cari makan dulu guys. Masih gerimis guys. Saya mau makan dulu guys. Jadi hujan-hujan gampang lapar. Sekarang mau makan dulu kita. Oke guys, mari kita makan. Buat teman-teman yang belum makan, lanjut bersama Risman Kalijaga di Rara Salomita Channel. Rintik-rintik tapi terus manjang. Oke.